potuto saver el me nome? Conose ben to pare. E dove l'hai visto? L'ho visto ier sera su a porta de casa soa. E cosa faseva? El iera in maneghe de camisa e el tremava dal fredo. Oh, poro pare. Ma se el Signor vol, d'ancò no'l batarà pi Stefani. Parola de Pinocio. Parché? Parché mi son deventà un gran sior. Un gran sior ti? Ghe n'è poc da ridere, eh. Me despiase proprio farve gola, ma sti qua, se ve intendè, i è zinque bei schei de oro. E cusita el ghe ga mostrà ai do compari i schei che ghe gavea regalà Magnafora. Al sentir sonar in maniera simpatica quei schei, a Volpe, sensa pensarghe sora, l'à sgongà a gamba che a pareva dura fa un sas, e l'à spalancà tuti do i oci, che pareva do fanai verdi, ma po li à sarai suito, tant'è vera che Pinocio no se è incorto de gnente. E des, cosa vuto farghene de sti schei? Prima de tuto, vui comprar par me pare na bea giacheta nova, tuta de oro e argento e coi boton de brianti. E po vui comprar un susidiario par mi. Ah, par ti? Ma davera? Parché vui ndar a scola e meterme a studiar come deve far un buratin par ben. Vardami, par a pasion stupida de studiare perso na gamba. Vardami, ga dito el gato. Par a pasion stupida de studiare perso a vista de tuti do i oci.